A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx bangc dienx taaih hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz, yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv hnamv Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi mbuo daaih taux Yu^ndaa da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Yu^ndaa da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo benx mbuo nyei fin-saeng orqc, bun mbuo nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo ih hnoi muangx nyei caux porv mengh Ging-Sou nyei lomh nzoih hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou nyei zien leiz. Bangc kaux Singx Lingh benx fin-saeng njaaux yaac dorh yie mbuo oc. Ziouv aac, laengz zingh meih bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv fiev nyei waac weic njaaux yaac ceix yie mbuo nyei sienx fim. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Yu^ndaa fai da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, hoc dauh mbuo oix gorngv taux sienx nyei mienh dingc hnyouv nyei. Yiem da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie, Yaagorpc nyei youz, Yu^ndaa, zoux Yesu Giduc nyei bou. Yie fiev fienx bun Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, dongh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Yesu Giduc yaac goux jienv wuov deix. Yu^ndaa, yie duqv ziangv bun mangc mi'aqv. Gorngv taux Yu^ndaa se haaix dauh? Yu^ndaa fai Yu^ndaa naaiv norm mbuox se benx Janx-Ing fai English nyei waac. Yiem Siang-Ngaengc Waac maaih buo dauh m'jangc dorn mbuox heuc Yu^ndaa. Mv baac ei jiex daaih nyei sic bun mbuo hiuv duqv longx nyei. Ninh gorngv bun mbuo hiuv duqv fiev Yu^ndaa naaiv buonv sou naaiv dauh se, Yu^ndaa se dongh Yesu nyei youz wuov dauh, zoux Yesu nyei Giduc nyei bou. Bou naaiv joux waac, waac-nyouz nyei eix leiz se gorngv taux nouh. Ninh maiv duqv gorngv taux Ziouv Yesu Giduc juangc nziaamv-fei. Ninh oix taaih Ziouv Yesu Giduc yiem gauh hlang ninh. Ninh maiv oix beiv ninh caux Yesu fih ndongc, weic zuqc ninh maiv haih caux Yesu fih ndongc, maiv gunv Yesu zoux ninh nyei gorx. Mv baac ninh oix beiv oix bun mbuo hiuv gorngv Yesu yiem gauh hlang ninh. Naaiv se dongh mbuo samx mangc yiem jiu-baang nyei daauh gitv lungh ndiev. Gong-zoh wuov gitv lungh ndiev, mienh taaih Ziouv Yesu Giduc nyei hmuangv doic, weic zuqc ninh mbuo se hnangv hmuangv doic, se maaih sienx fim hlo haic. Maaih mienh gorngv Yu^ndaa maiv duqv gorngv taux ninh caux Yesu juangc nziaamv-fei, mv baac naaiv se benx pou-tong nyei sic. Dongh ei nziaamv-fei nyei jauv se oix zuqc yiem Singx Lingh ga'ndiev. Se gorngv mbuo mangc yiem Lugaa 11 zaang 27, 28, yaac zoux Yaagorpc nyei youz, se hnangv gorngv yiem jiez gorn daaih wuov nor. Naaiv se Yu^ndaa longc nyei za'eix. Ninh longc nyei za'eix ninh hnangv naaiv fiev. Ninh duqv gorngv ninh se zoux Yaagorpc nyei youz. Ei hungh jaa nyei leiz nor, ninh zoux Yesu nyei youz. Ei hungh jaa cuotv sou bun nor, ninh zoux Yesu nyei youz. Yaagorpc longc ninh nyei mbuox fiev Yaagorpc Sou. Baulo gorngv taux Yaagorpc se zoux Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang nyei domh bieiv fai domh ndiouh. Weic naaiv yie fiev fienx bun Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, dongh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hiuv mi'aqv, mbuo se hnamv Zaangc Diex nyei mienh, weic Ziouv Yesu Giduc zoux goux jienv mbuo wuov dauh Ziouv. Maaih ziex joux waac dongh yie oix lengc jeiv nyei gorngv, weic zuqc longc jienv haic se goux jienv. Goux jienv naaiv joux waac se benx forv-zeih koi gaengh bieqc Yu^ndaa Sou. Yu^ndaa gorngv taux jaav leiz nyei mienh fai njaaux jaav leiz nyei fin-saeng. Hnangv yiem ndau wuov ganh norm dorngx nyei Ging-Sou gorngv nor, naaiv se haeqv zuqc mienh mv baac Yu^ndaa maiv duqv fiev daaih haeqv fai hoic zuqc mbuo. Maiv zeiz haeqv caux ninh yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh. Ninh maiv duqv gorngv taux jauv-louc bun mbuo hiuv, mv baac ninh gorngv taux se porv mengh nyei waac, gorngv taux jaav leiz nyei mienh hepc-hepc nor, weic bun mbuo bieqc hnyouv taux yiem wuov gitv lungh ndiev nyei njaaux jaav leiz mienh, weic bun mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc, Zaangc Diex Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Bun mbuo samx mangc 22 taux 25 yiemc. Ging-Sou gorngv, Ninh yaac maiv beu jienv maiv bun meih mbuo tuix bouc. Ninh yaac haih beu jienv maiv bun meih mbuo tuix bouc. Naaiv joux waac zoux bun mbuo hiuv dingc sienx nyei mienh duqv njoux se dongh yiem njaaux jaav leiz hmuangx haic nyei wuov gitv lungh ndiev. Hnangv mbuo duqv buatc meih caux yie se yiem njaaux jaav leiz wuov gitv lungh ndiev. Aengx zengc ziangh hoc ndongc haaix lauh maiv hiuv, dongh Ziouv daaih zipv mbuo fai daaih da'nyeic nzunc, yaac maiv maaih haaix dauh hiuv zeiz nyei fai? Gorngv Ziouv Yesu haaix zanc aengx nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Zeiz nyei, mbuo yiem njaaux jaav leiz nyei wuov gitv lungh ndiev fai njaaux jaav leiz nyei fin-saeng maaih njaaux jaav leiz buangv nzengc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Weic naaiv mbuo se hnangv yiem nqa'haav laai wuov gitv lungh ndiev. Ih zanc mbuo aengx daaih mangc gaax goux jienv naaiv joux waac. Naaiv se dongh horpc zuqc hietv hnyouv nyei dorngx. Mbuo samx mangc naaiv norm baamh gen dongh mbuo yiem naaiv norm dorngx, maaih i nyungc za'eix weic goux longx lai-hnaangx. Da'yietv nyungc za'eix se ipv, ipv bun lai-hnaangx yiem lauh. Aengx maaih nyungc za'eix se longc saa-taangh fai sai-dorngh ipv daaih gaam nyei. Janx-Taiv waac se heuc เชื่อม orqc. Ih jaax hnoi maaih Giduc mienh camv haic, dongh yiem hnamv daaih ninh mbuo goux jienv ganh longx nyei mv baac se hnangv ipv nor, ipv jienv ganh. Fih hnangv nyei aengx maaih deix Giduc mienh se longc sai-dorngh ipv daaih gaam nyei. Ninh mbuo longc sai-dorngh gaam nyei an jienv beih, nyungc-nyungc buatc nzueic nyei. Tin-Hungh nyei en goux jienv ninh mbuo longx nyei. Naaiv se buatc hnangv ih jaax hnoi nyei Giduc mienh. Weic naaiv mbuo mangc taux naaiv buonv Ging-Sou njaaux hnangv haaix, mbuo aengx nzuonx mingh taux Ziouv Yesu Giduc nyei jauv-louc. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx nyei wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Naaiv se Yo^han Sou da'10 zaang 11 yiemc gorngv, aengx gorngv taux Ziouv nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yie nyei Die zorqv ninh mbuo jiu bun yie. Die yaac gauh hlo jiex maanc muotc. Ninh mbuo yiem yie nyei Die nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv bun taux sai-gorx duqv haiz taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac yiem Yo^han Sou da'10 zaang 27 mingh taux 29 yiemc. Ba'gi yungh maiv haih tengx duqv ganh, mienh muoz-doic, weic zuqc ninh maiv maaih nyiuv haih caux ganh dauh saeng-kuv borngz jaax. Ninh yaac maiv haih tiux biaux. Mv baac ba'gi yungh Ziouv goux jienv ninh longx haic. Ziouv nyei yietc dauh ba'gi yungh biaux ndutv daic, maiv haih longc ceng-hlo gorngv naaiv se ninh nyei banh zeic. Mv baac ninh oix ceng ninh nyei ba'gi yungh Ziouv. Se gorngv ba'gi yungh maiv zuqc saeng-kuv ngaatc daic, ninh se ceng ba'gi yungh Ziouv dongh goux ninh. Maiv maaih longx haic nyei ba'gi yungh Ziouv. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih hiuv duqv gorngv meih duqv njoux mi'aqv, meih oix zuqc jangx jienv ba'gi yungh Ziouv goux duqv meih longx haic. Yesu goux meih, Tin-Hungh goux meih longx haic, weic zuqc Ziouv gorngv ninh oix goux longx meih, yaac maiv maaih haaix nyungc haih caangv meih yiem Ziouv nyei buoz cuotv mingh. Naaiv se maiv zeiz waac-naaic, mienh muoz-doic. Maiv zeiz waac-naaic. Meih kaux wuonv Ziouv nyei fai? Ziouv oix nanv meih nyei buoz, oix ken jienv meih nyei fai? Ziouv gorngv ninh zoux duqv nyei. Naaiv se dongh meih oix zuqc sienx yaac buangv hnyouv Ziouv. Meih oix zuqc sienx longx yaac bungx hnyouv buangv hnyouv bun Ziouv ken, bun Ziouv dorh meih nyei maengc. Weic zuqc Ziouv ganh oix laengz maiv bun haaix nyungc caangv meih yiem ninh nyei buoz cuotv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih buatc nyei fai? Duqv njoux nyei maengc se dongh meih maiv hiuv dingc duqv nyei. Duqv njoux nyei maengc se mbuo hiuv gorngv ih jaax hnoi se benx Ziouv nyei en, dongh Ziouv njoux mbuo, maiv zeiz mbuo nyei zoux nyei kuv sic. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi benx njaaux jaav leiz nyei wuov gitv lungh ndiev. Tin-Hungh gorngv ninh haih goux jienv meih mbuo. Ninh haih goux dongh sienx ninh nyei mienh. Maiv gunv benx jaav leiz nyei wuov gitv lungh ndiev camv jienv mingh. Heuc daaih nyei mienh, mbuo kaux Yesu Giduc, Ziouv goux jienv mbuo. Ziouv maiv daan goux jienv mbuo hnangv, ninh yaac heuc mbuo daaih caux jienv. Heuc naaiv joux waac yiem Ging-Sou longc se maiv daan cingv mbuo daaih hnangv, mv baac cingv mbuo daaih, mbuo kaux Singx Lingh, Ziouv zipv mbuo. Yie oix zorqv Baulo fiev jienv yiem 1 Ko^lin^to 1 zaang 22 mingh taux 24 gorngv, Yiutai Mienh tov jangx-hoc, Janx-Gikc yaac lorz cong-mengh. Mv baac yie mbuo zunh Giduc zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei jauv. Yiutai Mienh aeqv, youx nqemh ziqc zuiz ninh mbuo, Janx yaac funx hngongx. Mv baac weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, mbuo duqv Giduc Yesu sienx kaux ninh se Tin-Hungh nyei domh qaqv, yaac dongh Tin-Hungh nyei cong-mengh. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih duqv Ziouv Yesu fai duqv buangh Ziouv Yesu liuz nor, meih se benx yietc dauh dongh Ziouv heuc daaih nyei mienh. Naaiv deix cingv nyei waac fungx cuotv mingh, meih yaac zipv yaac sienx Ziouv. Meih se dongh Ziouv heuc meih daaih. Naaiv se dongh Yu^ndaa gorngv bun hiuv nyei. Baulo yaac porv mengh daaih bun mbuo hungh hec bieqc hnyouv nyei jauv. Ziouv nyei kuv fienx duqv zunh cuotv, duqv porv mengh, duqv fungx cuotv naaiv lungh ndiev. Meih duqv haiz duqv muangx liuz, goi hnyouv sienx Tin-Hungh nor, se meih laengz zipv laengz muangx Ziouv nyei qiex, Ziouv nyei fienx, liuz Tin-Hungh oix ziux goux, oix goux meih nyei maengc. Naaiv se kuv fienx. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei mouz deic. Ih zanc mbuo bieqc mingh taux Yu^ndaa 2 yiemc. Yu^ndaa 2 yiemc, Ging-Sou gorngv, Tov Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo, ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo, yaac bun meih mbuo yietc zei maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo oix zuqc jangx taux naaiv deix buo joux waac maiv fih hnangv. Da'yietv joux se gorngv taux Ziouv korv-lienh. Da'nyeic se gorngv taux baengh orn. Da'faam se gorngv taux hnamv mienh. Mbuo oix zuqc buatc naaiv deix buo joux waac wuonv haic bun taux mbuo. Hnamv mienh se Tin-Hungh nyei eix leiz. weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mienh. Tin-Hungh maaih hnyouv korv-lienh mienh, yaac goux jienv baamh mienh. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Tin-Hungh maiv oix bun yietc laanh mienh zuqc mietc. Ih jaax hnoi Tin-Hungh caux hnamv haic lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv haic meih oc. Maiv gunv meih sienx Tin-Hungh fai maiv gaengh sienx Tin-Hungh, Ging-Sou nyei waac mbuox meih, bun meih hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv haic meih. Tin-Hungh maiv oix bun meih fai maiv oix bun yietc laanh mienh zuqc mietc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac maiv oix bun mienh meih zuqc mietc. Mv baac se gorngv meih maiv sienx Tin-Hungh taux Yesu daaih nor, wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh maiv haih njoux meih aqv. Maiv gunv Tin-Hungh maiv oix bun meih zuqc mietc, mv baac se gorngv meih maiv nyiemc, maiv goiv hnyouv sienx Yesu nor, taux wuov norm ziangh hoc se nzengc ziangh hoc mi'aqv. Maiv qangx goiv hnyouv aqv. Mv baac ih jaax hnoi dongh Yesu maiv gaengh daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hnamv haic meih, meih oix zuqc goiv hnyouv oc. Oix zuqc ganh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ih jaax hnoi Tin-Hungh corc hnamv haic lungh ndiev mienh. Ziouv hnamv, Ziouv hnyouv baengh fim haic. Daaux nqaang nzuonx mingh taux Cuotv I^yipv, Tin-Hungh zoux bun mbuo mengh baeqc. Liemh jienv Mose, Tin-Hungh maiv dau Mose nyei daux gaux waac weic laaix ninh benx Mose. Mv baac Ziouv dau, Yie oix hinc cuotv yie nyei yietc zungv njang-laangc nyei en jiex meih nyei nza'hmien. Yie yaac oix yiem meih nyei nza'hmien gorngv cuotv yie nyei mbuox. Dongh Ziouv wuov norm mbuox, yie oix ceix en bun haaix dauh, yie ziouc ceix en bun wuov dauh. Yie oix korv-lienh haaix dauh, yie ziouc korv-lienh wuov dauh. Cuotv I^yipv 33:19 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh dau Mose nyei daux gaux waac, weic zuqc Ziouv ganh maaih porv mengh nyei waac. Ziouv hnangv naaiv zoux. Ziouv hnamv haic mienh muoz-doic. Tin-Hungh yaac hnamv haic meih. Tin-Hungh yaac korv-lienh haic meih. Tin-Hungh hnamv mienh. Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv meih nor, meih ziouc haiz dongz taux meih nyei hnyouv, zeiz nyei fai? Meih nyei wuom-mueic oix liouc cuotv daaih, oix hiuv duqv ganh se zuiz-mienh, ganh se leih go Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh hnamv yaac guangc zuiz bun mbuo. Mienh muoz-doic aac, meih nyei wuom-mueic duqv liouc cuotv jiex nyei fai? Dongh meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc meih duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, meih maiv haih bun Tin-Hungh dingc njiec maiv hnamv meih. Meih haih ngaengc jienv paan maiv bun nyutc ziux meih, mv baac meih maiv haih zoux bun mba'hnoi maiv ziux njang. Maiv gunv meih torngv jienv mba'hnoi nyei njang maiv bun ziux meih, mv baac meih maiv haih zoux bun mba'hnoi maiv ziux njang. Mba'hnoi yaac ziux njang daaih taux meih. Meih longc faanx haih tengx torngv laangh duqv nyei, mv baac meih maiv haih longc faanx dangv mba'hnoi nyei njang, maiv bun mba'hnoi ziux njang. Zeiz nyei fai? Se hnangv meih ganh duqv zipv liuz Ziouv nyei hnamv, meih maiv haih zoux bun Tin-Hungh maiv hnamv meih. Haih dangv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei faanx se dongh zuiz yiem meih nyei maengc. Zuiz zoux bun hnangv dangv Tin-Hungh nyei hnamv daaih taux meih. Maiv gunv Tin-Hungh hnamv meih, mv baac Tin-Hungh maiv longc hnamv nyei hnyouv tengx meih duqv njoux. Meih buatc nyei fai? Tin-Hungh aengx maaih ganh nyungc caux jienv. Ziouv cing-nzengc baengh fim haic. Ziouv maiv ziangh wuov bun meih bieqc tin-dorngh liuz dorh meih gan nqa'haav norm gaengh bieqc, se gorngv meih corc maaih jienv zuiz. Ziouv yaac maiv bun meih hnangv naaic nor zoux. Ziouv se maiv hnangv siemv zuiz jienh nyanc nyaanh hmuangx liuz maaih sic mienh manc-manc gorngv sung. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh se maiv hnangv siemv zuiz jienh. Ziouv dingc daaih hnangv haaix yaac oix ei jienv wuov zoux. Ninh maiv bun ninh dingc daaih nyei leiz bungx hei njiec daaih fai goiv yienc. Ziouv se cing-nzengc haic yaac baengh fim haic, maiv hnangv siemv zuiz zoux nyei sic. Weic naaiv mouz laanh mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc zuiz hnangv cingx duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, Ziouv maaih hnyouv korv-lienh haic naaiv lungh ndiev mienh, yaac hnamv haic baamh mienh, yaac hietv hnyouv baamh mienh. Tin-Hungh za'gengh baengh fim haic, haih tengx zuiz-mienh. Se gorngv wuov laanh mienh daaih lorz Tin-Hungh yaac zipv Ziouv nyei njoux en. Naaiv se Tin-Hungh nyei dorn, fai Tin-Hungh nyei en, dongh njoux meih. E^fe^so 2 zaang 8 mingh taux 9 yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Maaih porv mengh Ging-Sou nyei mienh duqv porv mengh taux naaiv deix i joux waac hnangv naaiv. Ziouv korv-lienh mienh nyei hnyouv ziangv bun mbitv ei buatc taux zuiz. Tin-Hungh cing-nzengc haic ziouc zoux bun zuiz biux mengh cuotv daaih. Ziouv baeqc baeqc ceix bun nyei en se guangc zuiz. Ziouv korv-lienh mienh se zoux bun mbuo yaac biaux ndutv laaix zuiz, bun mbuo zuqc siouc kouv nyei jauv. Ih zanc meih mbuo duqv buatc mi'aqv, maiv daan Tin-Hungh nyei hnamv hnangv. Tin-Hungh korv-lienh haic mienh, yaac maaih buonc paanx taux baamh mienh nyei zuiz. Ziouv tengx nyei mienh, dongh tengx jaauv sung zuiz nyei zaeqv. Weic naaiv Tin-Hungh tengx zuiz-mienh, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv hnangv haaix nor zuiz dorh nzauh haic nyei sic daaih taux baamh mienh nyei hmuangv doic. Zuiz dorh nzauh nyei jauv bieqc taux mbuo nyei maengc. Maaih ziex nzunc mbuo maaih waac naaic gorngv, Tin-Hungh hnamv haic mienh, weic haaix diuc Tin-Hungh nzorng zuiz, bun maaih butv baengc cuotv daaih nyei jauv? Waac-dau se hnangv haaix? Waac-dau se laaix zuiz nyei gong-zinh ziouc bun baamh mienh butv baengc yaac daic. Butv baengc siouc kouv oix zuqc daic, naaiv se zuiz nyei gong-zinh. Tin-Hungh hnamv mienh, hnamv zuiz-mienh, mv baac baamh mienh maaih zuiz. Zuiz nyei gong-zinh bun mienh butv baengc, bun mienh zuqc daic. Laaix zuiz ziouc gengh zoux bun mienh hnangv nor oix zuqc kouv. Laaix zuiz ziouc gengh zoux bun Ziouv korv-lienh haic. Tin-Hungh nyei en ziouc daaih taux baamh mienh. Tin-Hungh maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv buangv nzengc. Se gorngv meih hiuv duqv ganh se benx zuiz-mienh daaih lorz Ziouv, yaac zipv njoux en nyei maengc, wuov zanc Ziouv nyei orn-lorqc, Ziouv oix wuov laanh mienh nyei hnyouv, oix meih nyei hnyouv, oix tengx meih, oix orn meih nyei hnyouv. Dongh meih qiemx zuqc Ziouv wuov zanc, meih ziouc haih bungx hnyouv Ziouv ninh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv oix meih bungx hnyouv ninh. Ziouv oix meih sienx kaux ninh. Yie fiev jienv naaiv deix jauv-louc wuov zanc, yie paaix maiv lengh baengc duqv i nzunc mi'aqv. Naaiv se Maggie fin-saeng ninh gorngv taux ninh fiev porv mengh naaiv deix Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv, ninh paaix maiv lengh fai orv waaic i nzunc. Ndie-sai gorngv mbuox ninh oc, maiv lengh baengc yiem jienv ninh nyei sin. Naaiv deix baengc haaix zanc yaac haih liemh zeih hoic ninh kouv. Ninh oix gorngv zaqc. Maggie fin-saeng gorngv ninh zueiz njiec, dongh ninh fiev ziex nyungc jauv-louc nyei sou, yaac maaih longc jienv haic nyei waac naaic. Weic haaix diuc ninh deng deng naaic Tin-Hungh weic haaix diuc? Mv baac Tin-Hungh kungx hnangv zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx. Zaangc Diex Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, yie hiuv duqv, Maggie fin-saeng gorngv ninh hiuv duqv Ziouv maaih waac-dauh nyei. Maiv gunv Tin-Hungh maiv duqv gorngv waac-dauh se haaix nyungc, se dongh ninh deng deng tov Ziouv nyei, se tov Ziouv korv-lienh ninh. Tin-Hungh nyei en tengx ninh duqv njoux mi'aqv. Mv baac ih zanc ninh qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh ninh. Ziouv korv-lienh se dongh Ziouv nyei hnamv tengx ninh biaux ndutv naaiv baamh gen nyei you-nzauh. Zuiz-mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Zeiz nyei qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en camv haic. Zeiz nyei qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en camv haic. Jiex daaih Maggie fin-saeng duqv zipv Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Ih zanc ninh gorngv, yie tov bun yiem wuov dauh fin-saeng nyei waac bun taux meih mbuo muangx. Yie oix tov zipv deix bieqc caux jienv. Ziouv nyei en ziangv bun buatc taux baamh mienh nyei zuiz. Tin-Hungh zoux bun zuiz biux mengh cuotv daaih. Ziouv baeqc baeqc ceix bun nyei se guangc mienh nyei zuiz. Ziouv korv-lienh zoux njoux mbuo yiem zuiz nyei gong-zinh cuotv daaih. Ziouv za'gengh maaih hnyouv suonc haic ziouc hiuv duqv zuqc siouc kouv nyei jauv ziouc biux mengh cuotv daaih. Se kungx hnyouv ngaengc nyei baamh mienh daanh Ziouv, ei Ziouv nyei za'eix weic tengx mbuo duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv korv-lienh haic mienh ziouc dorh Ziouv nyei en cuotv daaih. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh yaac korv-lienh haic. Maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv ziouc ceix ninh nyei ndoqc Dorn weic njoux lungh ndiev maanc mienh duqv njoux. Se gorngv mbuo beiv mangc E^fe^so 2 zaang 4 yiemc, Lugaa 1 zaang 78, 79 yiemc. Mv baac weic oix bun Tin-Hungh zuoqc mienh cuotv daaih nyei za'eix biux mengh cuotv daaih, Ziouv nyei en oix zuqc daaih ndaangc korv-lienh mienh nyei hnyouv. Naaiv za'gengh zien nyei m'nziex. Yietc laanh mienh maaih i bung, Tin-Hungh baengh fim haic. Baengh fim nyei jauv yietc liuz yiem caux hnamv fih hnangv nyei. Hnamv zoux bun nyaiv nyei jauv dingx laaih nzengc, ndaangc siouc kouv nyei jauv oix jiex. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix guangc mienh nyei zuiz ndaangc liuz dingc daaih zorc. Baamh mienh oix zuqc biaux ndutv zuiz ndaangc cingx daaih duqv njoux, weic bun Tin-Hungh njoux mienh nyei za'eix biux mengh cuotv daaih. Tin-Hungh nyei en daaih taux ndaangc Ziouv korv-lienh mienh. Tin-Hungh nyei en daaih dorh jauv. Tin-Hungh maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mbuo bungx hnyouv Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei baengh orn bieqc daaih gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, Baulo fin-saeng gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv naaic. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc. Sienx kaux Tin-Hungh nyei baengh orn se dongh mbuo hiuv duqv maiv aqc bieqc mingh lorz Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong. Tin-Hungh zoux bun naaiv deix jauv hungh hec bun meih caux yie. Ziouv bun mbuo hiuv duqv Ziouv maiv daan mbuo, weic bun mbuo hiuv duqv mbuo se benx zuiz-mienh, bungx hnyouv Giduc Yesu tengx naaiv lungh ndiev mienh duqv njoux. Baamh gen ziangv daaih meih yaac maiv nyiemc meih, mv baac Tin-Hungh hnamv meih yaac zipv meih. Ziouv hnamv meih yaac oix meih maaih baengh orn, weic lungh muonz zanc bun meih bueix njiec Ziouv laengz ngaengc waac nyei nzomc dauh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Lomaa 8 zaang 28 yiemc. Yiem Ging-Sou gorngv, maaih mienh heuc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, nzomc dauh mau nyei bun taux haiz hnyouv mau nyei mienh. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, tengx dauh dauh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ging-Sou nyei waac za'gengh benx zien leiz, dongz yie mbuo nyei hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv yie mbuo baamh mienh. Ih hnoi daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo za'gengh duqv zoix yungz daaih, maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.